saja dalam sejarah. Namamu hanya jadi bahan ejekan dan amarah. Anak-anakmu nanti akan bertanya, ayah dulu koruptor ya? Kau bisa jawab apa? Kau bisa jawab apa? Tidak malu ya, dipandang tua mau rakyatmu. Langkahmu mungkin gagah tapi kutukan terus mengarah. Kau bukan legenda, kau hanya noda yang akan dilupakan sejarah. Rakyat mungkin diam, tapi diam bukan berarti lupa. Tuhan doa mereka mengudara, dan satu saat kau akan terima semuanya. Dia tak datang membawa janji, tapi membawa bukti bahwa menjadi pemimpin bukan kuasa saat, tapi seorang cenggung datang tanggung jawab kesemangat. Ia bangun jalan bukan hanya untuk mobilnya, tapi agar petani bisa bawa hasil panennya. Ia buka sekolah, bukan hanya gedung, tapi membuka masa depan anak-anak kampung. Ia tak duduk di menara gading, tapi turun ke pasar menyapa yang sedang berjuang. Ia tahu tugasnya bukan untuk dilayani, tapi untuk melayani dengan hati. Tak banyak bicara, tapi semua rasa aman mulai terasa. Tak butuh pujian, tak perlu sorotan, karena yang ia kejar hanyalah kebaikan. Pemimpin yang kami harapkan, yang hadir bukan untuk memperkaya diri, tapi untuk menata hidup kami, agar semua bisa berdiri dan tersenyum kembali. Lingkungan bersih, ekonomi bergerak, anak-anak sekolah tak ada yang tercegat. Ia bangun wilayah jadi ramah dan sejuk, tempat di mana semua merasa cukup. Ia tak hidup dari keluhan rakyat, tapi dari langkah-langkah kecil yang bermanfaat. Ia tahu tak semua bisa diselesaikan, tapi selalu mencoba, tak pernah meninggalkan. Tak perlu baliho besar di setiap sudut, karena namanya sudah tertulis di hati yang salut. Ia hadir saat bencana, dan tetap hadir saat tak ada kamera. Ia tahu siapa yang lapar, dan tak menunggu laporan untuk bergerak cepat. Ia jadikan desa bukan sekadar tempat tinggal, tapi rumah bersama yang indah dan ideal. Reng Baba Official. Ia tak mengangkat suara untuk didengar, tapi mengangkat harapan agar tumbuh dan mekar. Setiap jabatannya adalah tanggung jawab, bukan jalan untuk memperbesar sebab. Itulah pemimpin yang kami impikan, yang mendengar sebelum ditanya, yang bergerak sebelum diminta, karena hatinya dekat dengan sesama. Anak muda disekolahkan bukan ditinggalkan, orang tua dihormati bukan diabaikan. Semua dihargai tanpa memandang latar, karena baginya keadilan bukan kata besar. Lihat senyum pedagang kecil, lihat semangat tukang bangunan yang tak lagi sulit. Semua ini bukan mimpi, tapi nyata jika pemimpin tak hanya janji. Itulah pemimpin yang kami dambakan, yang hadir untuk membangun peradaban. Tak hanya jalan dan bangunan tinggi, tapi juga karakter, nilai dan harga diri. Daerah tumbuh, warganya bersatu, hidup tertata, hati pun bersatu. Bukan karena takut, tapi karena hormat dan cinta yang tumbuh. Jika kau menjadi pemimpin suatu hari nanti, ingatlah, bukan seberapa tinggi kau duduk, tapi seberapa banyak yang kau angkat bersamamu. Yeah, ini bukan soal marah, ini soal keadilan. Rakyat lapar, kau kenyang di kursi kekuasaan, dan kami sudah muak. Kau pakai jas mewah, senyum palsu tiap hari, duduk di ruang rapat, tapi hatimu mati. Anak jalanan menangis, tak ada yang peduli. Kau makan uang rakyat seperti tak berdosa lagi.
Kami tahu semua drama di balik layar, main sandiwara tapi nyawa jadi taruhan besar. Negeri ini butuh terang bukan dusta abadi. Jika hukum diam suara rakyat jadi saksi. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin hianati negeri. Tak ada ampun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Boom, boom, satu peluru uncang kurang. Boom, hukum jangan lagi bimbang. Darah pengkhianat tak layak diberi panggung. Ini teriakan nurani bukan hanya dendam. Ibu menangis di dapur, anaknya butuh susu, tapi kau cicil mobil dengan uang haram itu. Lihat wajah rakyat yang kau tipu setiap hari. Kami tak butuh maaf, kami butuh revolusi. Kami bukan boneka yang kau bodohi terus. Hukum tajam ke bawah, tumpul ke atas busuk. Negeri ini pantas dapat pemimpin sejati, bukan maling berdasi yang pura-pura suci. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin khianati negeri. Negeri tak ada ampun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Ini suara luka dari tanah yang kering. Tangan-tangan kotor kau bayar pakai mimpi. Kami berdiri bukan untuk balas dendam, tapi keadilan harus ditegakkan sekarang. Koruptor wajib ditembak mati. Kami takkan diam walau dunia membenci. Suara rakyat datang bagai badai pasti. Korupsi musuh utama negeri ini. Tiap nyawa yang kau curi akan menuntut nanti. Di dunia atau akhirat kau tetap takkan lari. Koruptor wajib ditembak mati. Kamu minta maaf, kamu istighfar, tapi kamu masih jalan ke depan rakyat. Membahal mereka, muak melihat wajahmu. Kau bilang khilaf, kau bilang manusia bisa salah, tapi tiap hari uang rakyat kau sodok dengan lelah. Kau sujud di depan kamera menangis sambil bicara, padahal di belakang tanganmu masih bermandusta. Kau tahu nggak, orang baik sepanjang sejarah dikenang namanya, disebut di masjid, di doa, bahkan di dongeng anak-anak. Tapi kau hanya cerita busuk yang dibisikkan. Dulu itu yang maling uang pembangunan. Bisa kau tipu manusia, tapi kau tak bisa sembunyi dari semesta. Setiap butir nasi yang kau curi akan bersaksi dalam sunyi. Tidak malu ya, masih jalan tegap di depan rakyat. Pakai jas rapi, senyum manis, tapi hati busuk pekat. Rakyat muak, bukan dia mereka mendoakan. Biar kau rasakan balasan sebelum datangnya kematian. Kau bisa bayar pengacara, tapi kau tak bisa bayar doa orang tua yang anaknya tak bisa sekolah karena kau nilep uang beasiswa. Kau buat rakyat miskin makin kecil, tapi dompetmu makin gendut, tak tahu malu sedikit. Kau duduk di kursi kekuasaan seperti raja, padahal isi jiwamu cuma kerak dan noda. Kau pikir istighfar cukup menghapus semua tanpa mengembalikan hak yang kau siksa. Tuhan Maha Pengampun benar, tapi Dia juga Maha Adil dan tak pernah lalai membalas benar. Sementara rakyat kecil belajar sabar, kau belajar licik dan menghindar. Tapi satu hari kau akan jatuh sendiri karena tanah tak mau dipijak orang yang curi rezeki. Tidak malu ya, masih aku berdiri depan kamera, padahal di balik senyum palsu itu ada ribuan nyawa yang kau remukan satu-satu. Orang baik dikenang, dibaca dalam sejarah. Namamu hanya jadi bahan ejekan dan amarah. Anak-anakmu nanti akan bertanya, ayah dulu koruptor ya. Kau bisa jawab apa? Tidak malu ya, tak gentar walau rakyat muak.
Langkahmu mungkin gagal tapi kutukan terus mengarah. Kau bukan legenda, kau hanya noda yang akan dilupakan sejarah. Rakyat mungkin diam, tapi diam bukan berarti lupa. Doa-doa mereka mengudara, dan satu saat kau akan terima semuanya. Ini bukan cuma soal dunia, tapi juga akhirat. Pemimpin itu amanah, bukan alat memperkaya. Kalau SDM rendah, rakyat sengsara. Kau duduk di kursi tinggi tapi otakmu kosong. Ilmu tak kau cari tapi kuasa kau kejar langsung. Anggaran rakyat kau sulap jadi harta. Tak kau pikir doa orang miskin bisa lebih tajam dari senjata. Tak bangun jalan, tak urus pendidikan, tapi sibuk urus proyek dan pembagian. Kau lupa dosa tak cuma dibalas di neraka, kadang balasannya lebih dulu nyata di dunia. Lihat tanganmu, kau kira bersih, tapi malaikat catat tiap helaan nafas licik. Stroke bisa datang tanpa peringatan, anakmu bisa menjerit tengah malam karena kutukan. SDM rendah, pemimpin durjana. Tak takut Tuhan, tapi takut kehilangan kuasa. Azab tak tunggu, hari kiamat tiba. Kadang datang diam-diam lewat keluarganya. Kau pikir aman, padahal sakit sedang kau undang perlahan. Bukan rakyat yang kau siksa yang rugi, tapi dirimu dan darah dagingmu sendiri. Ada yang kau ambil dari rakyat kecil, satu karung beras, hasil keringat yang sulit. Tapi mereka tetap senyum, tetap makan, karena hati mereka bersih, tak penuh keraksetan. Kau kira doa mereka tak sampai, kau salah, karena langit lebih dekat pada orang teraniaya. Satu doa dari anak kecil yang kelaparan bisa jadi badai dalam hidupmu tanpa perlawanan. Rakyat susah tapi hatinya lapang, kau kenyang tapi hidupmu penuh bimbang. Gelisah malam-malam, mimpi buruk datang, karena uang haram tak pernah tenang. SDM rendah, pemimpin tanpa arah. Kau bawa keluargamu ikut masuk dalam marah. Kau pikir cuma engkau yang kena, tapi azab kadang lewat anak, istri hingga nyawa. Lihat rakyatmu tetap happy walau kau curangi, karena kebahagiaan bukan soal materi. Kau punya segalanya, tapi hatimu mati. Mereka tak punya apa-apa, tapi jiwanya suci. SDM rendah, pemimpin tak tahu malu, hancurkan desa, lalu bilang itu bukan salahku. Ingat, kekuasaan itu titipan sementara, dan pembalasan bisa datang kapan saja. Pemimpin, kalau tak bisa jadi berkah untuk rakyatmu, jangan heran kalau hidupmu perlahan jadi laknat. Dengerin baik-baik, ini bukan fitnah, ini fakta nyata. Kalau desamu nggak maju-maju, mungkin ini alasannya. Ciri pertama, uang rakyat disikat. Bansos hilang, katanya buat surat-surat.
proyek fiktif, laporannya hebat, tapi jalanan rusak kayak habis disikat. Reng Baba official. Ciri kedua, hidupnya makin mewah, rumah kayak istana, rakyat tinggal di sawah. Gaya bicara tinggi, otaknya di bawah, pakai anggaran buat beli mobil mewah. Desanya kumuh, tak ada perubahan, sampah berserakan, tak ada penanganan. Cuma senyum di foto, janji manis di awal. Habis pemilu, semua janji jadi batal. Itulah ciri-ciri kades SDM rendah, mikirin perutnya rakyat dibiarkan susah. Tak bangun desa malah bangun istana, dia kaya raya, rakyatnya makin parah. Lihat tuh kantor desa, megah tapi kosong, jalan becek tapi dia selfie di gedung. Warga butuh idea malah nyetel lagu. Kades macam ini layak dikritik terus-terusan. Ciri ketiga, semua aparatnya loyal karena disuap tiap bulan, makanya setia total. Bukan soal pelayanan, tapi soal uang jalan yang gak nurut langsung dibuang ke pinggiran. Ciri keempat, tak ada musyawarah, semua diputus sendiri biar dia makin gagah. Dana desa jadi ladang pribadi, ngakunya kerja padahal kerja buat diri sendiri. Kades kayak gini bikin desa makin miris, warga susah dia senang selfie manis. Padahal amanah cuma titipan rakyat, tapi dia lupa mikir cuma dunia sesaat. Itulah ciri-ciri kades SDM rendah, desa berantakan dia malah tambah gagah. Tak ada program cuma rapat basa-basi, ngaku pemimpin tapi kerja asal jadi. Lihat kiri kanan, banyak desa tertinggal, bukan karena takdir, tapi karena kepala desa bebal. Ilmu tak punya, tapi jabatan di tangan. Kades makini layak masuk pengadilan. Ciri-ciri kades SDM rendah, bikin desa seperti hidup di zaman purba. Tak transparan, rakyat pun kecewa, pemimpin kayak gini bikin hancur semuanya. Kalau kamu lihat desamu begini, jangan diam bersuara, karena perubahan tak datang dari mereka, tapi dari kita semua. Dia tak datang membawa janji, keping mati membambuk. Bahwa menjadi pemimpin bukan soal kuasa, tapi soal cinta dan tanggung jawab bersamamu. Ia bangun jalan bukan hanya untuk mobilnya, tapi agar petani bisa bawa hasil panennya. Ia buka sekolah bukan hanya gedung, tapi membuka masa depan anak-anak kampung. Ia tak duduk di menara gading, tapi turun ke pasar menyapa yang sedang berjuang. Ia tahu tugasnya bukan untuk dilayani, tapi untuk melayani dengan hati. Tak banyak bicara, tapi semua rasa aman mulai terasa. Tak butuh pujian, tak perlu sorotan, karena yang ia kejar hanyalah kebaikan. Oh, pemimpin yang kami harapkan, yang hadir bukan untuk memperkaya diri, tapi untuk menata hidup kami, agar semua bisa berdiri dan tersenyum kembali. Lingkungan bersih, ekonomi bergerak, anak-anak sekolah tak ada yang tercegat. Ia bangun wilayah jadi ramah dan sejuk, tempat di mana semua merasa cukup. Ia tak hidup dari keluhan rakyat, tapi dari langkah-langkah kecil yang bermanfaat. Ia tahu tak semua bisa diselesaikan, tapi selalu mencoba, tak pernah meninggalkan. Tak perlu baliho besar di setiap sudut, karena namanya sudah tertulis di hati yang salut. Ia hadir saat bencana, dan tetap hadir saat tak ada kamera. Ia tahu siapa yang lapar, dan tak menunggu laporan untuk bergerak cepat. Ia jadikan desa bukan sekadar tempat tinggal, tapi rumah bersama yang indah dan ideal. Reng Baba official. Ia tak mengangkat suara untuk didengar, tapi mengangkat harapan agar tumbuh dan mekar. Setiap jabatannya adalah tanggung jawab, bukan jalan untuk memperbesar. Sebab itulah pemimpin yang kami impikan, yang mendengar sebelum ditanya, yang bergerak sebelum diminta, karena hatinya dekat dengan sesama. Anak muda disekolahkan, bukan ditinggalkan. Orang tua dihormati, bukan diabaikan. Semua dihargai tanpa memandang latar, karena baginya keadilan
senyum pedagang kecil, lihat semangat tukang bangunan yang tak lagi sulit. Semua ini bukan mimpi, tapi nyata. Jika pemimpin tak hanya janji, inilah pemimpin yang kami dambakan, yang hadir untuk membangun peradaban. Tak hanya jalan dan bangunan tinggi, tapi juga karakter, nilai dan harga diri. Daerah tumbuh, warganya bersatu, hidup tertata, hati pun bersatu. Bukan karena takut, tapi karena hormat dan cinta yang tumbuh. Jika kau menjadi pemimpin suatu hari nanti, ingatlah, bukan seberapa tinggi kau duduk, tapi seberapa banyak yang kau angkat bersamamu. Yeah, ini bukan soal marah, ini soal keadilan. Rakyat lapar, kau kenyang di kursi kekuasaan, dan kami sudah muak. Kau pakai jas mewah, senyum palsu tiap hari, duduk di ruang rapat, tapi hatimu mati. Anak jalanan menangis, tak ada yang peduli. Kau makan uang rakyat seperti tak berdosa lagi. Kami tahu semua drama di balik layar, main sandiwara tapi nyawa jadi taruhan besar. Negeri ini butuh terang, bukan dusta abadi. Jika hukum diam, suara rakyat jadi saksi. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin janati negeri. Tak ada ampun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Boom, boom, satu peluru untuk yang curang. Boom, hukum jangan lagi bimbang. Darah pengkhianat tak layak diberi di panggung. Ini teriakan nurani, bukan hanya dendam. Ibu menangis di dapur, anaknya butuh susu, tapi kau cicil mobil dengan uang haram itu. Lihat wajah rakyat yang kau tipu setiap hari. Kami tak butuh maaf, kami butuh revolusi. Kami bukan boneka yang kau bodohi terus. Hukum tajam ke bawah, tumpul ke atas busuk. Negeri ini pantas dapat pemimpin sejati, bukan maling berdasi yang pura-pura suci. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin khianati negeri. Tak ada amun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Boom, boom, satu peluru untuk yang curang. Boom, hukum jangan lagi bimbang. Darah pengkhianat tak layak diberi panggung. Ini teriakan nurani, bukan hanya dendam. Ini suah luka dari tanah yang kering. Tangan-tangan kotor kau bayar pakai mimpi. Kami berdiri bukan untuk balas dendam, tapi keadilan harus ditegakkan sekarang. Koruptor wajib ditembak mati, kami takkan diam walau dunia membenci. Suara rakyat datang bagai badai pasti, korupsi musuh utama negeri ini. Tiap nyawa yang kau curi akan menuntut nanti, di dunia atau akhirat. Kau tetap takkan lari. Koruptor wajib ditembak mati. Yeah. Dengerin baik-baik, ini bukan fitnah, ini fakta nyata.
Kalau desamu gak maju-maju mungkin ini alasannya. Ciri pertama, uang rakyat disikat. Bansos hilang, katanya buat surat-surat. Proyek fiktif, laporannya hebat, tapi jalanan rusak kayak habis disikat. Reng Baba official. Ciri kedua, hidupnya makin mewah. Rumah kaya, istana rakyat, tinggal di sawah. Gaya bicara tinggi, otaknya di bawah. Pakai anggaran buat beli mobil mewah. Desanya kumuh, tak ada perubahan. Sampah berserakan, tak ada penanganan. Cuma senyum di foto, janji manis di awal. Habis pemilu, semua janji jadi batal. Itulah ciri-ciri kades SDM rendah. Mikirin perutnya rakyat, dibiarkan susah. Tak bangun desa, malah bangun istana. Dia kaya raya, rakyatnya makin parah. Lihat tuh kantor desa, megah tapi kosong. Jalan becek tapi dia selfie di gedung. Warga butuh air, dia malah nyetel lagu. Kades macam ini layak dikritik terus-terusan. Lihat tuh kantor desa, megah tapi kosong. Jalan becek tapi dia selfie di gedung. Warga butuh air, dia malah nyetel lagu. Kades macam ini layak dikritik terus-terusan. Ciri ketiga, semua aparatnya loyal karena disuap tiap bulan, makanya setia total. Bukan soal pelayanan tapi soal uang, jalan yang gak nurut langsung dibuang ke pinggiran. Ciri keempat, tak ada musyawarah. Semua diputus sendiri biar dia makin gagah. Dana desa jadi ladang pribadi. Ngakunya kerja padahal kerja buat diri sendiri. Kades kayak gini bikin desa makin miris. Warga susah, dia senang selfie manis. Padahal amanah cuma titipan rakyat, tapi dia lupa mikir cuma dunia sesaat. Itulah ciri-ciri kades SDM rendah. Desa berantakannya malah tambah gagah. Tak ada program, cuma rapat basa-basi. Daku pemimpin tapi kerja asal jadi. Lihat kiri kanan, banyak desa tertinggal. Bukan karena takdir tapi karena kepala desa bebal. Ilmu tak punya tapi jabatan di tangan. Kades begini layak masuk pengadilan. Inilah ciri kades SDM rendah. Bikin desa seperti hidup di zaman purba. Tak transparan, rakyat pun kecewa. Pemimpin kayak gini bikin hancur semuanya. Kalau kamu lihat desamu begini, jangan diam bersuara. Karena perubahan tak datang dari mereka, tapi dari kita semua. Ini bukan cuma soal dunia, tapi juga akhirat. Pemimpin itu amanah, bukan alat memperkaya. Kalau SDM rendah, rakyat sengsara. Kau duduk di kursi tinggi tapi otakmu kosong. Ilmu tak kau cari tapi kuasa kau kejar langsung. Anggaran rakyat kau sulap jadi harta. Tak kau pikir doa orang miskin bisa lebih tajam dari senjata. Tak bangun jalan, tak urus pendidikan, tapi sibuk urus proyek dan pembagian. Kau lupa dosa tak cuma dibalas di neraka. Kadang balasannya lebih dulu nyata di dunia. Lihat tanganmu, kau kira bersih tapi malaikat catat tiap helaan nafas licik. Stroke bisa datang tanpa peringatan. Anakmu bisa menjerit tengah malam karena kutukan. SDM rendah, pemimpin durjana. Tak takut Tuhan tapi takut kehilangan kuasa. Azab tak tunggu hari kiamat tiba. Kadang datang diam-diam lewat keluarganya. Kau pikir aman, padahal sakit sedang kau undang perlahan. Bukan rakyat yang kau siksa yang rugi, tapi dirimu.
dan darah dagingmu sendiri. Ada yang kau ambil dari rakyat kecil, satu karung beras hasil keringat yang sulit. Tapi mereka tetap senyum, tetap makan, karena hati mereka bersih, tak penuh kerak setan. Kau kira doa mereka tak sampai? Kau salah, karena langit lebih dekat pada orang teraniaya. Satu doa dari anak kecil yang kelaparan bisa jadi badai dalam hidupmu tanpa perlawanan. Rakyat susah tapi hatinya lapang, kau kenyang tapi hidupmu penuh bimbang. Gelisah malam-malam, mimpi buruk datang, karena uang haram tak pernah tenang. Lihat rakyatmu tetap happy walau kau curangi, karena kebahagiaan bukan soal materi. Kau punya segalanya tapi hatimu mati. Mereka tak punya apa-apa tapi jiwanya suci. SDM rendah, pemimpin tanpa malu, hancurkan desa lalu bilang itu bukan salahku. Ingat kekuasaan itu titipan sementara, dan pembalasan bisa datang kapan saja. Pemimpin, kalau tak bisa jadi berkah untuk rakyatmu, jangan heran kalau hidupmu perlahan jadi laknat. Kalau tak bisa jadi berkah untuk rakyatmu, jangan heran kalau hidupmu perlahan jadi laknat. Kamu minta maaf, kamu istighfar, tapi kamu masih jalan gak ke depan rakyat, padahal mereka Muak melihat wajahmu. Kau bilang hilaf, kau bilang manusia bisa salah, tapi tiap hari uang rakyat kau sedot dengan lelah. Kau sujud di depan kamera menangis sambil bicara, padahal di belakangmu masih bermain dusta. Kau tahu enggak, orang baik sepanjang sejarah dikenang, namanya disebut di masjid, di doa, bahkan di dongeng anak-anak. Tapi kau hanya cerita busuk yang dibisikkan. Dulu itu yang maling uang pembangunan. Bisa kau tipu manusia, tapi kau tak bisa sembunyi dari semesta. Setiap butir nasi yang kau curi akan bersaksi dalam sunyi. Tidak malu ya, masih jalan tegap di depan rakyat. Pakai jas rapi, senyum manis tapi hati busuk pekat. Rakyat muak, bukan dia, mereka mendoakan. Biar kau rasakan balasan sebelum datangnya kematian. Kau bisa bayar pengacara, tapi kau tak bisa bayar doa orang tua yang anaknya tak bisa sekolah, karena kau nilep uang beasiswa. Kau buat rakyat miskin makin kecil, tapi dompetmu makin gendut, tak tahu malu sedikit. Kau duduk di kursi kekuasaan seperti raja, padahal isi jiwamu cuma kerak dan noda. Kau pikir istighfar cukup menghapus semua, tanpa mengembalikan hak yang kau siksa. Tuhan Maha Pengampun benar, tapi Dia juga Maha Adil dan tak pernah lalai membalas benar. Sementara rakyat kecil belajar sabar, kau belajar licik dan menghindar. Tapi satu hari kau akan jatuh sendiri, karena tanah tak mau dipijak orang yang curi rezeki. Tidak malu ya, masih angku berdiri depan kamera, padahal di balik senyum palsu itu ada ribuan nyawa yang kau remukan satu-satu. Orang baik dikenang, dibaca dalam sejarah, namamu hanya jadi bahan ejekan, dan amarah andangkan anakmu nanti akan dulu ruptori bisa jawab apa. Orang baik dikenang, dibaca dalam sejarah, namamu hanya jadi bahan ejekan dan amarah. Anak-anakmu nanti akan bertanya, ayah dulu koruptor ya? Kau bisa jawab apa? Kau bisa jawab apa? Tidak malu ya, dipandang tua mau rakyatmu. Langkahmu mungkin gagah, tapi kutukan terus mengarah. Kau bukan legenda, kau hanya noda yang akan dilupakan sejarah. Rakyat mungkin diam, tapi diam bukan berarti lupa. Tuhan doa mereka mengudara, dan satu saat kau akan terima semuanya.
Dia tak datang membawa janji, tapi membawa bukti bahwa menjadi pemimpin bukan kuasa saat, tapi seorang cenggung datang tanggung jawab memang. Ia bangun jalan bukan hanya untuk mobilnya, tapi agar petani bisa bawa hasil panennya. Ia buka sekolah, bukan hanya gedung, tapi membuka masa depan anak-anak kampung. Ia tak duduk di Menara Gading, tapi turun ke pasar menyapa yang sedang berjuang. Ia tahu tugasnya bukan untuk dilayani, tapi untuk melayani dengan hati. Tak banyak bicara, tapi semua rasa aman mulai terasa. Tak butuh pujian, tak perlu sorotan, karena yang ia kejar hanyalah kebaikan. Pemimpin yang kami harapkan, yang hadir bukan untuk memperkaya diri, tapi untuk menata hidup kami, agar semua bisa berdiri dan tersenyum kembali. Lingkungan bersih, ekonomi bergerak, anak-anak sekolah tak ada yang tercegat. Ia bangun wilayah jadi ramah dan sejuk, tempat di mana semua merasa cukup. Ia tak hidup dari keluhan rakyat, tapi dari langkah-langkah kecil yang bermanfaat. Ia tahu tak semua bisa diselesaikan, tapi selalu mencoba, tak pernah meninggalkan. Tak perlu baliho besar di setiap sudut, karena namanya sudah tertulis di hati yang salut. Ia hadir saat bencana, dan tetap hadir saat tak ada kamera. Ia tahu siapa yang lapar, dan tak menunggu laporan untuk bergerak cepat. Ia jadikan desa bukan sekadar tempat tinggal, tapi rumah bersama yang indah dan ideal. Reng Baba Official. Ia tak mengangkat suara untuk didengar, tapi mengangkat harapan agar tumbuh dan mekar. Setiap jabatannya adalah tanggung jawab, bukan jalan untuk memperbesar. Sebab itulah pemimpin yang kami impikan, yang mendengar sebelum ditanya, yang bergerak sebelum diminta, karena hatinya dekat dengan sesama. Anak muda disekolahkan bukan ditinggalkan, orang tua dihormati bukan diabaikan. Semua dihargai tanpa memandang latar, karena baginya keadilan bukan kata besar. Lihat senyum pedagang kecil, lihat semangat tukang bangunan yang tak lagi sulit. Semua ini bukan mimpi, tapi nyata jika pemimpin tak hanya janji. Itulah pemimpin yang kami dambakan, yang hadir untuk membangun peradaban. Tak hanya jalan dan bangunan tinggi, tapi juga karakter, nilai dan harga diri. Daerah tumbuh, warganya bersatu, hidup tertata, hati pun bersatu. Bukan karena takut, tapi karena hormat dan cinta yang tumbuh. Jika kau menjadi pemimpin suatu hari nanti, ingatlah, bukan seberapa tinggi kau duduk, tapi seberapa banyak yang kau angkat bersamamu. Yeah, ini bukan soal marah, ini soal keadilan. Rakyat lapar, kau kenyang di kursi kekuasaan, dan kami sudah muak. Kau pakai jas mewah, senyum palsu tiap hari, duduk di ruang rapat, tapi hatimu mati. Anak jalanan menangis, tak ada yang peduli. Kau makan uang rakyat seperti tak berdosa lagi. Kami tahu semua drama di balik layar, main sandiwara tapi nyawa jadi taruhan besar. Negeri ini butuh terang bukan dusta abadi, jika hukum diam suara rakyat jadi saksi. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin hianati negeri. Tak ada ampun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Boom boom satu peluru uncang kurang. Boom, hukum jangan lagi bimbang. Darah pengkhianat tak layak diberi panggung. Ini teriakan nurani bukan hanya dendam. Ibu menangis di dapur, anaknya butuh susu, tapi kau cicil mobil dengan uang haram itu. Lihat wajah rakyat yang kau tipu setiap hari. Kami tak butuh maaf, kami butuh revolusi. Kami bukan boneka yang kau bodohi terus. Hukum tajam ke bawah, tumpul ke atas busuk. Negeri ini pantas dapat pemimpin sejati, bukan
bukan maling berdasi yang pura-pura suci. Koruptor wajib ditembak mati. Biar takut mereka yang ingin khianati negeri. Tak ada ampun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Ini suara luka dari tanah yang kering. Tangan-tangan kotor kau bayar pakai mimpi. Kami berdiri bukan untuk balas dendam, tapi keadilan harus ditegakkan sekarang. Koruptor wajib ditembak mati. Kami takkan diam walau dunia membenci. Suara rakyat datang bagai badai pasti. Korupsi musuh utama negeri ini. Tiap nyawa yang kau curi akan menuntut nanti. Di dunia atau akhirat kau tetap takkan lari. Koruptor wajib ditembak mati. Kamu minta maaf, kamu istighfar, tapi kamu masih jalan ke depan rakyat. Membahal mereka, muak melihat wajahmu. Kau bilang khilaf, kau bilang manusia bisa salah, tapi tiap hari uang rakyat kau sodok dengan lelah. Kau sujud di depan kamera menangis sambil bicara, padahal di belakang tanganmu masih bermandusta. Kau tahu nggak, orang baik sepanjang sejarah dikenang namanya, disebut di masjid, di doa, bahkan di dongeng anak-anak. Tapi kau hanya cerita busuk yang dibisikkan. Dulu itu yang maling uang pembangunan. Bisa kau tipu manusia, tapi kau tak bisa sembunyi dari semesta. Setiap butir nasi yang kau curi akan bersaksi dalam sunyi. Tidak malu ya, masih jalan tegap di depan rakyat. Pakai jas rapi, senyum manis, tapi hati busuk pekat. Rakyat muak, bukan dia mereka mendoakan. Biar kau rasakan balasan sebelum datangnya kematian. Kau bisa bayar pengacara, tapi kau tak bisa bayar doa orang tua yang anaknya tak bisa sekolah karena kau nilep uang beasiswa. Kau buat rakyat miskin makin kecil, tapi dompetmu makin gendut, tak tahu malu sedikit. Kau duduk di kursi kekuasaan seperti raja, padahal isi jiwamu cuma kerak dan noda. Kau pikir istighfar cukup menghapus semua tanpa mengembalikan hak yang kau siksa. Tuhan Maha Pengampun benar, tapi Dia juga Maha Adil dan tak pernah lalai membalas benar. Sementara rakyat kecil belajar sabar, kau belajar licik dan menghindar. Tapi satu hari kau akan jatuh sendiri karena tanah tak mau dipijak orang yang curi rezeki. Tidak malu ya, masih aku berdiri depan kamera, padahal di balik senyum palsu itu ada ribuan nyawa yang kau remukan satu-satu. Orang baik dikenang, dibaca dalam sejarah. Namamu hanya jadi bahan ejekan dan amarah. Anak-anakmu nanti akan bertanya, ayah dulu koruptor ya. Kau bisa jawab apa? Tidak malu ya, tak gentar walau rakyat muak. Langkahmu mungkin gagah, tapi kutukan terus mengarak. Kau bukan legenda, kau hanya noda yang akan dilupakan sejarah. Rakyat mungkin diam, tapi diam bukan berarti lupa. Doa-doa mereka mengudara, dan satu saat kau akan terima semuanya. Ini bukan cuma soal dunia, tapi juga akhirat. Pemimpin itu amanah, bukan alat memperkaya. Kalau SDM rendah, rakyat sengsara.
Kau duduk di kursi tinggi tapi otakmu kosong. Ilmu tak kau cari tapi kuasa kau kejar langsung. Anggaran rakyat kau sulap jadi harta. Tak kau pikir doa orang miskin bisa lebih tajam dari senjata. Tak bangun jalan, tak urus pendidikan, tapi sibuk urus proyek dan pembagian. Kau lupa dosa tak cuma dibalas di neraka, kadang balasannya lebih dulu nyata di dunia. Lihat tanganmu, kau kira bersih, tapi malaikat catat tiap helaan nafas licik. Stroke bisa datang tanpa peringatan. Anakmu bisa menjerit tengah malam karena kutukan. SDM rendah, pemimpin durjana. Tak takut Tuhan, tapi takut kehilangan kuasa. Azab tak tunggu, hari kiamat tiba. Kadang datang diam-diam lewat keluarganya. Kau pikir aman, padahal sakit sedang kau undang perlahan. Bukan rakyat yang kau siksa yang rugi, tapi dirimu dan darah dagingmu sendiri. Ada yang kau ambil dari rakyat kecil, satu karung beras, hasil keringat yang sulit. Tapi mereka tetap senyum, tetap makan, karena hati mereka bersih, tak penuh keraksetan. Kau kira doa mereka tak sampai, kau salah, karena langit lebih dekat pada orang teraniaya. Satu doa dari anak kecil yang kelaparan bisa jadi badai dalam hidupmu tanpa perlawanan. Rakyat susah tapi hatinya lapang. Kau kenyang tapi hidupmu penuh bimbang. Gelisah malam-malam, mimpi buruk datang, karena uang haram tak pernah tenang. SDM rendah, pemimpin tanpa arah. Kau bawa keluargamu ikut masuk dalam marah. Kau pikir cuma engkau yang kena, tapi azab kadang lewat anak, istri hingga nyawa. Lihat rakyatmu tetap happy walau kau curangi, karena kebahagiaan bukan soal materi. Kau punya segalanya, tapi hatimu mati. Mereka tak punya apa-apa, tapi jiwanya suci. SDM rendah, pemimpin tak tahu malu, hancurkan desa, lalu bilang itu bukan salahku. Ingat, kekuasaan itu titipan sementara, dan pembalasan bisa datang kapan saja. Pemimpin, kalau tak bisa jadi berkah untuk rakyatmu, jangan heran kalau hidupmu perlahan jadi laknat. Dengerin baik-baik, ini bukan fitnah, ini fakta nyata. Kalau desamu nggak maju-maju, mungkin ini alasannya. Ciri pertama, uang rakyat disikat. Bansos hilang, katanya buat surat-surat. Proyek fiktif, laporannya hebat, tapi jalanan rusak kayak habis disikat. Reng Baba official. Ciri kedua, hidupnya makin mewah. Rumah kayak istana, rakyat tinggal di sawah. Gaya bicara tinggi, otaknya di bawah. Pakai anggaran buat beli mobil mewah. Desanya kumuh, tak ada perubahan. Sampah berserakan, tak ada penanganan. Cuma senyum di foto, janji manis di awal. Habis pemilu, semua janji jadi batal. Itulah ciri-ciri kades SDM rendah. Mikirin perutnya rakyat dibiarkan susah. Tak bangun desa malah bangun istana. Dia kaya raya, rakyatnya makin parah. Lihat tuh kantor desa, megah tapi kosong. Jalan becek tapi dia selfie di gedung. Warga butuh idea malah nyetel lagu. Kades macam ini layak dikritik terus-terusan. Ciri ketiga, semua aparatnya loyal karena disuap tiap bulan, makanya setia total. Bukan soal pelayanan, tapi soal uang jalan yang gak nurut langsung dibuang ke pinggiran. Ciri keempat, tak ada musyawarah, semua diputus sendiri biar dia makin gagah.
Dana desa jadi ladang pribadi, ngakunya kerja padahal kerja buat diri sendiri. Kades kayak gini bikin desa makin miris. Warga susah dia senang selfie manis, padahal amanah cuma titipan rakyat. Tapi dia lupa mikir cuma dunia sesaat. Itulah ciri-ciri kades SDM rendah. Desa berantakan dia malah tambah gagah. Tak ada program cuma rapat basa-basi. Ngaku pemimpin tapi kerja asal jadi. Lihat kiri kanan banyak desa tertinggal. Bukan karena takdir tapi karena kepala desa bebal. Ilmu tak punya tapi jabatan di tangan. Kades makini layak masuk pengadilan. Ciri-ciri kades SDM rendah bikin desa seperti hidup di zaman purba. Tak transparan, rakyat pun kecewa. Pemimpin kayak gini bikin hancur semuanya. Kalau kamu lihat desamu begini, jangan diam bersuara. Karena perubahan tak datang dari mereka, tapi dari kita semua. Dia tak datang membawa janji, keping mati membambuk. Bahwa menjadi pemimpin bukan soal kuasa, tapi soal cinta dan tanggung jawab bersamamu. Ia bangun jalan bukan hanya untuk mobilnya, tapi agar petani bisa bawa hasil panennya. Ia buka sekolah bukan hanya gedung, tapi membuka masa depan anak-anak kampung. Ia tak duduk di menara gading, tapi turun ke pasar menyapa yang sedang berjuang. Ia tahu tugasnya bukan untuk dilayani, tapi untuk melayani dengan hati. Tak banyak bicara, tapi semua rasa aman mulai terasa. Tak butuh pujian, tak perlu sorotan, karena yang ia kejar hanyalah kebaikan. Oh, pemimpin yang kami harapkan, yang hadir bukan untuk memperkaya diri, tapi untuk menata hidup kami, agar semua bisa berdiri dan tersenyum kembali. Lingkungan bersih, ekonomi bergerak, anak-anak sekolah tak ada yang tercegat. Ia bangun wilayah jadi ramah dan sejuk, tempat di mana semua merasa cukup. Ia tak hidup dari keluhan rakyat, tapi dari langkah-langkah kecil yang bermanfaat. Ia tahu tak semua bisa diselesaikan, tapi selalu mencoba, tak pernah meninggalkan. Tak perlu baliho besar di setiap sudut, karena namanya sudah tertulis di hati yang salut. Ia hadir saat bencana, dan tetap hadir saat tak ada kamera. Ia tahu siapa yang lapar, dan tak menunggu laporan untuk bergerak cepat. Ia jadikan desa bukan sekadar tempat tinggal, tapi rumah bersama yang indah dan ideal. Rengba bawa vision. Ia tak mengangkat suara untuk didengar, tapi mengangkat harapan agar tumbuh dan mekar. Setiap jabatannya adalah tanggung jawab, bukan jalan untuk memperbesar. Sebab itulah pemimpin yang kami impikan, yang mendengar sebelum ditanya, yang bergerak sebelum diminta, karena hatinya dekat dengan sesama. Anak muda disekolahkan, bukan ditinggalkan. Orang tua dihormati, bukan diabaikan. Semua dihargai tanpa memandang latar, karena baginya keadilan bukan kata kasar. Lihat senyum pedagang kecil, lihat semangat tukang bangunan yang tak lagi sulit. Semua ini bukan mimpi, tapi nyata. Jika pemimpin tak hanya janji, inilah pemimpin yang kami dambakan, yang hadir untuk membangun peradaban. Tak hanya jalan dan bangunan tinggi, tapi juga karakter, nilai dan harga diri. Daerah tumbuh, warganya bersatu, hidup tertata, hati pun bersatu. Bukan karena takut, tapi karena hormat dan cinta yang tumbuh. Jika kau menjadi pemimpin suatu hari nanti, ingatlah, bukan seberapa tinggi kau duduk, tapi seberapa banyak yang kau angkat bersamamu.
Ini bukan soal marah, ini soal keadilan. Rakyat lapar, kau kenyang di kursi kekuasaan. Dan kami sudah muak. Kau pakai jas mewah, senyum palsu tiap hari. Duduk di ruang rapat, tapi hatimu mati. Anak jalanan menangis, tak ada yang peduli. Kau makan uang rakyat seperti tak berdosa lagi. Kami tahu semua drama di balik layar. Main sandiwara tapi nyawa jadi taruhan besar. Negeri ini butuh terang, bukan dusta abadi. Jika hukum diam, suara rakyat jadi saksi. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin janati negeri. Tak ada ampun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Boom, boom, satu peluru untuk yang curang. Boom, hukum jangan lagi bimbang. Darah penghiang tak layak diberi di panggung. Ini teriakan nurani, bukan hanya dendam. Ibu menangis di dapur, anaknya butuh susu. Tapi kau cicil mobil dengan uang haram itu. Lihat wajah rakyat yang kau tipu setiap hari. Kami tak butuh maaf, kami butuh revolusi. Kami bukan boneka yang kau bodohi terus. Hukum tajam ke bawah, tumpul ke atas busuk. Negeri ini pantas dapat pemimpin sejati, bukan maling berdasi yang pura-pura suci. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin khianati negeri. Tak ada amun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Boom, boom, satu peluru untuk yang curang. Boom, hukum jangan lagi bimbang. Darah pengkhianat tak layak diberi panggung. Ini teriakan nurani, bukan hanya dendam. Ini suara luka dari tanah yang kering. Tangan-tangan kotor kau bayar pakai mimpi. Kami berdiri bukan untuk balas dendam, tapi keadilan harus ditegakkan sekarang. Koruptor wajib ditembak mati. Kami takkan diam walau dunia membenci. Suara rakyat datang bagai badai pasti. Korupsi musuh utama negeri ini. Tiap nyawa yang kau curi akan menuntut nanti. Di dunia atau akhirat, kau tetap takkan lari. Koruptor wajib ditembak mati. Yeah. Dengerin baik-baik, ini bukan fitnah, ini fakta nyata. Kalau udah sambung gak maju-maju, mungkin ini alasannya. Ciri pertama, uang rakyat disikat. Bansos hilang, katanya buat surat-surat. Proyek fiktif, laporannya hebat, tapi jalanan rusak kayak habis disikat. Reng Baba official. Ciri kedua, hidupnya makin mewah. Rumah kaya, istana rakyat tinggal di sawah. Gaya bicara tinggi, otaknya di bawah. Pakai anggaran buat beli mobil mewah. Desanya kumuh, tak ada perubahan. Sampah berserakan, tak ada penanganan. Cuma senyum di foto, janji manis di awal. Habis pemilu, semua janji jadi batal. Itulah ciri-ciri kades SDM rendah. Mikirin perutnya rakyat, dibiarkan susah. Tak bangun desa, malah bangun istana. Dia kaya raya, rakyatnya makin parah. Lihat tuh kantor desa megah tapi kosong. Jalan becek tapi dia selfie di gedung. Warga butuh air, dia malah nyetel lagu. Kades macam ini layak dikritik terus-terusan.
Lihat tuh kantor desa, megah tapi kosong. Jalan becek tapi dia selfie di gedung. Warga butuh air, dia malah nyetel lagu. Kades macam ini layak dikritik terus-terusan. Ciri ketiga, semua aparatnya loyal karena disuap tiap bulan, makanya setia total. Bukan soal pelayanan tapi soal uang jalan yang gak nurut langsung dibuang ke pinggiran. Ciri keempat, tak ada musyawarah, semua diputus sendiri biar dia makin gagah. Dana desa jadi ladang pribadi, ngakunya kerja padahal kerja buat diri sendiri. Kades kayak gini bikin desa makin miris. Warga susah, dia senang selfie manis. Padahal amanah cuma titipan rakyat, tapi dia lupa mikir cuma dunia sesaat. Itulah ciri-ciri kades SDM rendah. Desa berantakannya malah tambah gagah. Tak ada program cuma rapat basa-basi. Daku pemimpin tapi kerja asal jadi. Lihat kiri kanan banyak desa tertinggal, bukan karena takdir tapi karena kepala desa bebal. Ilmu tak punya tapi jabatan di tangan. Kades begini layak masuk pengadilan. Inilah ciri kades SDM rendah, bikin desa seperti hidup di zaman purba. Tak transparan, rakyat pun kecewa. Pemimpin kayak gini bikin hancur semuanya. Kalau kamu lihat desamu begini, jangan diam bersuara. Karena perubahan tak datang dari mereka, tapi dari kita semua. Ini bukan cuma soal dunia, tapi juga akhirat. Pemimpin itu amanah, bukan alat memperkaya. Kalau SDM rendah, rakyat sengsara. Kau duduk di kursi tinggi tapi otakmu kosong. Ilmu tak kau cari tapi kuasa kau kejar langsung. Anggaran rakyat kau sulap jadi harta. Tak kau pikir doa orang miskin bisa lebih tajam dari senjata. Tak bangun jalan, tak urus pendidikan, tapi sibuk urus proyek dan pembagian. Kau lupa dosa tak cuma dibalas di neraka, kadang balasannya lebih dulu nyata di dunia. Lihat tanganmu, kau kira bersih tapi malaikat catat tiap helaan nafas licik. Stroke bisa datang tanpa peringatan. Anakmu bisa menjerit tengah malam karena kutukan. SDM rendah, pemimpin durjana. Tak takut Tuhan tapi takut kehilangan kuasa. Azab tak tunggu hari kiamat tiba. Kadang datang diam-diam lewat keluarganya. Kau pikir aman, padahal sakit sedang kau undang perlahan. Bukan rakyat yang kau siksa yang rugi, tapi dirimu dan darah dagingmu sendiri. Ada yang kau ambil dari rakyat kecil, satu karung beras hasil keringat yang sulit. Tapi mereka tetap senyum, tetap makan, karena hati mereka bersih tak penuh kerak setan. Kau kira doa mereka tak sampai, kau salah karena langit lebih dekat pada orang teraniaya. Satu doa dari anak kecil yang kelaparan bisa jadi badai dalam hidupmu tanpa perlawanan. Rakyat susah tapi hatinya lapang, kau kenyang tapi hidupmu penuh bimbang. Gelisah malam-malam, mimpi buruk datang, karena uang haram tak pernah tenang. Lihat rakyatmu tetap happy walau kau curangi, karena kebahagiaan bukan soal materi. Kau punya segalanya tapi hatimu mati. Mereka tak punya apa-apa tapi jiwanya suci. SDM rendah, pemimpin tanpa malu, hancurkan desa lalu bilang itu bukan salahku. Ingat kekuasaan itu titipan sementara, dan pembalasan bisa datang kapan saja.
Pemimpin, kalau tak bisa jadi berkah untuk rakyatmu, jangan heran kalau hidupmu perlahan jadi laknat. Pemimpin, kalau tak bisa jadi berkah untuk rakyatmu, jangan heran kalau hidupmu perlahan jadi laknat. Kamu minta maaf, kamu istighfar, tapi kamu masih jalan gak ke depan rakyat. Padahal mereka Muak melihat wajahmu. Kau bilang hilaf, kau bilang manusia bisa salah, tapi tiap hari uang rakyat kau sedot dengan lelah. Kau sujud di depan kamera menangis sambil bicara, padahal di belakangmu masih bermain dusta. Kau tahu enggak, orang baik sepanjang sejarah dikenang, namanya disebut di masjid, di doa, bahkan di dongeng anak-anak. Tapi kau hanya cerita busuk yang dibisikkan. Dulu itu yang maling uang pembangunan. Bisa kau tipu manusia, tapi kau tak bisa sembunyi dari semesta. Setiap butir nasi yang kau curi akan bersaksi dalam sunyi. Tidak malu ya, masih jalan tegap di depan rakyat. Pakai jas rapi, senyum manis, tapi hati busuk pekat. Rakyat muak, bukan dia, mereka mendoakan. Biar kau rasakan balasan sebelum datangnya kematian. Kau bisa bayar pengacara, tapi kau tak bisa bayar doa orang tua yang anaknya tak bisa sekolah karena kau nilep uang beasiswa. Kau buat rakyat miskin makin kecil, tapi dompetmu makin gendut, tak tahu malu sedikit. Kau duduk di kursi kekuasaan seperti raja, padahal isi jiwamu cuma kerak dan noda. Kau pikir istighfar cukup menghapus semua tanpa mengembalikan hak yang kau siksa. Tuhan Maha Pengampun benar, tapi Dia juga Maha Adil dan tak pernah lalai membalas benar. Sementara rakyat kecil belajar sabar, kau belajar licik dan menghindar. Tapi satu hari kau akan jatuh sendiri karena tanah tak mau dipijak orang yang curi rezeki. Tidak malu ya, masih aku berdiri depan kamera, padahal di balik senyum palsu itu ada ribuan nyawa yang kau remukan satu-satu. Orang baik dikenang, dibaca dalam sejarah. Namamu hanya jadi bahan ejekan, dan amarah andangkan anakmu nanti akan berluruk bisa jawab apa. Orang baik dikenang, dibaca dalam sejarah. Namamu hanya jadi bahan ejekan dan amarah. Anak-anakmu nanti akan bertanya, ayah dulu koruptor ya? Kau bisa jawab apa? Kau bisa jawab apa? Tidak malu ya, di pagan tua mau rakyatmu. Langkahmu mungkin gagah, tapi kutukan terus mengarah. Kau bukan legenda, kau hanya noda yang akan dilupakan sejarah. Rakyat mungkin diam, tapi diam bukan berarti lupa. Tuhan doa mereka mengudara, dan satu saat kau akan terima semuanya. Dia tak datang membawa janji, tapi membawa bukti bahwa menjadi pemimpin bukan kuasa saat, tapi seorang cenggung datang tanggung jawab keselamatan. Ia bangun jalan bukan hanya untuk mobilnya, tapi agar petani bisa bawa hasil panennya. Ia buka sekolah, bukan hanya gedung, tapi membuka masa depan anak-anak kampung. Ia tak duduk di menara gading, tapi turun ke pasar menyapa yang sedang berjuang. Ia tahu tugasnya bukan untuk dilayani, tapi untuk melayani dengan hati. Tak banyak bicara, tapi semua rasa aman mulai terasa. Tak butuh pujian, tak perlu sorotan, karena yang ia kejar hanyalah kebaikan. Pemimpin yang kami harapkan, yang hadir bukan untuk memperkaya diri, tapi untuk menata hidup
mana semua merasa cukup. Ia tak hidup dari keluhan rakyat, tapi dari langkah-langkah kecil yang bermanfaat. Ia tahu tak semua bisa diselesaikan, tapi selalu mencoba, tak pernah meninggalkan. Tak perlu baliho besar di setiap sudut, karena namanya sudah tertulis di hati yang salut. Ia hadir saat bencana, dan tetap hadir saat tak ada kamera. Ia tahu siapa yang lapar, dan tak menunggu laporan untuk bergerak cepat. Ia jadikan desa bukan sekadar tempat tinggal, tapi rumah bersama yang indah dan ideal. Reng Baba Official. Ia tak mengangkat suara untuk didengar, tapi mengangkat harapan agar tumbuh dan mekar. Setiap jabatannya adalah tanggung jawab, bukan jalan untuk memperbesar. Sebab itulah pemimpin yang kami impikan, yang mendengar sebelum ditanya, yang bergerak sebelum diminta, karena hatinya dekat dengan sesama. Anak muda disekolahkan, bukan ditinggalkan. Orang tua dihormati, bukan diabaikan. Semua dihargai tanpa memandang latar, karena baginya keadilan bukan kata besar. Lihat senyum pedagang kecil, lihat semangat tukang bangunan yang tak lagi sulit. Semua ini bukan mimpi, tapi nyata jika pemimpin tak hanya janji. Itulah pemimpin yang kami dambakan, yang hadir untuk membangun peradaban. Tak hanya jalan dan bangunan tinggi, tapi juga karakter, nilai dan harga diri. Daerah tumbuh, warganya bersatu, hidup tertata, hati pun bersatu. Bukan karena takut, tapi karena hormat dan cinta yang tumbuh. Jika kau menjadi pemimpin suatu hari nanti, ingatlah, bukan seberapa tinggi kau duduk, tapi seberapa banyak yang kau angkat bersamamu. Yeah, ini bukan soal marah, ini soal keadilan. Rakyat lapar, kau kenyang di kursi kekuasaan, dan kami sudah muak. Kau pakai jas mewah, senyum palsu tiap hari, duduk di ruang rapat, tapi hatimu mati. Anak jalanan menangis, tak ada yang peduli. Kau makan uang rakyat seperti tak berdosa lagi. Kami tahu semua drama di balik layar, main sandiwara tapi nyawa jadi taruhan besar. Negeri ini butuh terang, bukan dusta abadi. Jika hukum diam, suara rakyat jadi saksi. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin hianati negeri. Tak ada ampun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Boom boom, satu peluru uncang kurang. Boom, hukum jangan lagi bimbang. Darah pengkhianat tak layak diberi panggung. Ini teriakan nurani, bukan hanya dendam. Ibu menangis di dapur, anaknya butuh susu, tapi kau cicil mobil dengan uang haram itu. Lihat wajah rakyat yang kau tipu setiap hari. Kami tak butuh maaf, kami butuh revolusi. Kami bukan boneka yang kau bodohi terus. Hukum tajam ke bawah, tumpul ke atas busuk. Negeri ini pantas dapat pemimpin sejati, bukan maling berdasi yang pura-pura suci. Koruptor wajib ditembak mati, biar takut mereka yang ingin khianati negeri. Negeri tak ada ampun untuk pengkhianat sejati. Rakyat bersatu, suara kami takkan mati. Ini suara luka dari tanah yang kering. Tangan-tangan kotor kau bayar pakai mimpi. Kami berdiri bukan untuk balas dendam, tapi keadilan harus ditegakkan sekarang. Koruptor wajib ditembak mati, kami takkan diam walau